Чейрек состав бла, азыракъ адам джыйылып этгенбиз. Сиз айтханланы къошуп, джазаргъа керек боллукъбуз. Андан тышында, редколлегия этмесек, Хамит Хасанович, редколлегия этмесек, биз ма бусагъатда бизге айтыла тургъан затны баджаралмай къалыргъа боллукъбуз. Къоша барайыкъ, немени да, бёлюмюбюзню да, исполкомну да къоша барайыкъ, инициативный группаны. И редколлегия да къурайыкъ. Сора ичинде, Мухаммад хаджи, рабочий группаланы, олтур, Аллах ючюн, олтур. Рабочий группаланы ишлерге керекдиле. Разы болсагъыз, ма быллай джыйылыуну, Аллах буюрса, 3 айдан бир кере этейик. Сюйсенг, голосованиягъа сал. А рабочий группала ыйыкъ сайын ишлеп турургъа керекдиле, ары дерим. Ма бу. По-моему, бир адам поддерживает. Иги этдинг заманында замечание этгенинге. Алайды да, ма бу къыз чыкъгъанны, келин келгенни бир группа. Къайдам, спорт, адабият, маданият, ол затлары, тарих, анга бир группа. Ма былайда мен иш этип танышханма, ма Ильяс, неме, Ахмат Ильясович бла Салпагъарланы роликлерин джаратып, ма бу Мухаммадха, бу болмаса киши беремди ки, Москвадан келген къонакъгъа Къарачайны юсюнден былай тап хапар айтала билген бармыды деп къарасанг, табалмайса. Аны юсюне да шокъларыбыз да кёпдюле да, ма алайда, Нарсанада эт сатхан джерге келеди да телевидениядан, бир целый программа этеди. Соргъан этеди: «Сиз черкес къоюгъуз бармыды?» — дейди. «Огъай, алада гогуш барды, бизде да къарачай къой», — дейди. Но аны монтаж этгенле да, бу мен а келип юсюне джанама да. «Неге этдинг алай, мен сени патриотха санап тура эдим». Да, монтаж этгенле, ансы ма алдаучуну шагъатлары къатында деп да джыйды джашланы. Аллай затлагъа сакъ болгъан джаш ма Мухаммад, Джаланы Мухаммад. Аны кибик мен атларыгъызны айтмай къойсам, неме этмегиз. Ма былайда мен Алчакъланы Къурманны не ючюннге чакъырайым? Бир 50 джылдан аслам таныйбыз бир-бирибизни. Спортха адамланы элтип, сабийлени, ма муну аты бла джыл сайын турнир этиледи тутушуудан. Ма Къурманны аты бла, кеси къалмайын. Алайды да бир къарнашы алайда Мара башында ненча конный пробегле этеди, зат этеди. Аны бла къалмай, майна Мырзабекге къаллай неме этдиле, сый бердиле. А Мырзабек дуниягъа келип чыкъды, дунияда айтырча. Вот алай дейим да окъуюм. Энди сора энтда да ал быллай джыйылыуда ма бу китапларын саталмай тургъан джазыучуларыбыз барды, назмучуларыбыз барды. Аланы да келтирейик, къайсыбыз болса джаратып сатып аллыкъбыз. Алайсыз, тюкеннге барып да къалалмайсыз. Аланы джыйылыугъа этербиз, по теме. Аны айта турама. Эндиги джыйылыугъа уже готовить эте турама сени. Так. Къарачай халкъны тукъум тамадаларыны джыйылыуну бегими. 13 майда 2023 джыл Учкекен элде республикан медресени тукъум джыйылыуунда халкъыбызда бюгюнлюкде кемчиликлени сюзюп, тамалын, проектин, скобочка, бегитгенбиз. Бегитебиз. Биринчиси, динибиз КЧР муфтиятны чыгъаргъан буйрукъларына бой салыргъа. Тилибизни сакъларгъа, школлада къарачай тилни дерсге сакълар ючюн амал этерге. Юйде сабийле бла къуру къарачай тилде сёлеширге. Ання, атта, атам, анам дегенден башлап. Келин алгъан заманда бизни халкъыбызда джюрюмеген, керексиз, айыплы, тыш миллетледен келген адетлени тыяргъа. Сёз тауусургъа эр кишиле джюрюрге. Джыйын келген джерде аш тамада эркинлик бергинчи ашап башламазгъа. Ау алгъан заманда ау джаулукъну джангыз тиширыугъа алдырыргъа. Келинни тёгерегинде тепсеуню тыяргъа. Правильно. Келинни ресторанлада мийикге олтуртханны тыяргъа, адетдеча мюйюш сюремде олтуртургъа. Ресторанлада келин алгъан, къыз берген заманда къарачай тойдан башха тепсеуню тыяргъа. Правильно. къыз берген заманда къарачай тойдан, аны къайтарып айтама. Тойлада баргъан оюнла, викторинала, скобочка, барыбыз да ангыларча. Къарачай тилде жорукъда бардырыргъа, къаллай оюнланы мен сабий болгъан сагъатда къарап тургъанма, кёрюп тургъанма, сукъланып тургъанма. Келин тепсетген, торт кесдирген, башха миллетлени адетлериндеча гокка атханны тыяргъа, отоу орун, жыйын кетгинчи къурамазгъа, баргъан къууанчлада той тамада, ведущий тамадалагъа сыйыныргъа, той тамада, ол чыгъып, жаш адамла бардыралла, микрофонну алып, ма ол жыйын тамада бла связьда болуп, ол айтханны этерге керекди. Аны айтабыз. Ресторанланы иелерине, арендаторлагъа, къууанчда тамадалагъа, эмда къууанч бардыргъан артистлеге, ведущийлеге, тукъум тамадаланы, тукъум тамадаланы жыйылыу, немеде меннге башха экземпляр тюшген болур. Алагъа айтыргъа керекбиз, берирге керекбиз. Билдирирге, хо. Тазалыкъны тутаргъа шахарлада, элледе, урамлада, жоллада эм суу жагъалада. Жыйылыуда этилген оноулагъа сыйыннган адамлагъа Аллахны да, адамланы да разылыгъын тапсынла. Энди Мухаммад, Мухаммад. Ёлгенде жоюмгъа къайда? Ма бу проектге разымысыз? Къол тутабыз да барыбыз да. С наработками. Огъай деген бармысыз? Къошаргъа затны былайгъа жазгъан. Къошарым келеди. Ха. Къошаргъа болуп. Къошаргъа болуп. Энди келигиз, былай этейик. Бу протокол барып тургъанды. Ма муну сохталары, Сылпагъар улу, сеннге айта турама. Аллах разы болсун, бек керекли затны айтдынг. Къошарым келеди, Шарафутдин Мурзатович. Бусагъат, бир секунд. Аланы жазгъан этгенбиз. Ма бусагъатда сизден тилерим, барыбыз да аллындан айтмай къойгъаныбыз, бир былайда айталмай къалгъан адамла, къагъытлада жазгъаныгъыз бар эсе, бир сагъатха жазгъан эсегиз да, аланы бизге тапдырыгъыз. Мухаммад хаджиде секретариатха тапдыраса, дальше бирге-бирге Хамит Хасанович да, бютеу исполкомубуз да къарайбыз. Биягъы сен кюрешириксе, Мухаммад хаджи. Тамам. Энди неме да айт, только выступление тюлдю, къошарынгы айтырыкъса. Къошарымы айтырыкъма? Ха, давай. Мен, жамауат, разы болугъуз. Жангыз айтчы къошаргъа излей эдим. Былайда ана тил бла кюрешген, къарыуун салгъан, ма былайда мен таныгъан кёп адамла бар болур. Таусултан, Салима, бир зат, келип по делу сёлеширге излейме. Айтылмай къалгъан затчыкъны айтыргъа излейме. Бизни тилибиз къалай седирегенди. Акъыртын-акъыртын кесибиз ишлемегенлейине, ма алай кетип барып тургъан. Бир, энди олтуруп жашла бла кёп сагъыш неме этгенбиз, оноу этгенбиз муну юсюнден. Къуру мен тюл, акъыллы болуп, кёп адам мнениясын хапарым болуп, аны айтама. Тилни ызына къалай къайтырыргъа керек болгъан, в деталях. Анда резолюция къошулса излей эдим. Тилни хаман миллетни терсейтип, кухнягъа жыйып турмайын, бир кесек чыгъарыргъа керекди бери. Бусагъатда айтырым, яни, ачха жоюлмагъанлай, къралны жоругъундан да чыкъмагъанлайына, ма былай этиллик затны айтайым. Школда выступление болады, утренникле болалла. Къарачай тилде болургъа керекдиле, и аламат, алай тюздю ол. Аны эталчабызмы? Сен атынгы, тукъумунгу бир айт, иги. Мен Батдыланы Кемалма, Римгорка. А, ол мени да ушагъым. О, конечно. Сора китапчыкъла чыгъарма элни башчысы, район башчысы Рамазан Пахатович уллу себеп этген эди, китапчыкъла чыгъаргъан этелле. Чыгъарып ишлеген этебиз. Ол азды, энтда чыгъарыргъа керек. Ма, къагъыт тюкеннге кирсегиз, кёп зат болургъа керек. Анда кёп зат бар, къарачай тилде. Кел, алай этейик. Хар адам сёлешалмай къалгъанла, огъай, айтырса. Сёлешалмай къалгъанла, мени телефонум бар, группабыз бар. Жазыгъыз да къагъытха. Группагъа ийигиз, группагъа. Ийигиз, китапха тюшюрейик, обращениягъа. И зачитать этейик телевизорда, соцсетле бла полностью жайайыкъ хапарны, видеороликле бла. Ну, эт былай 150 адам, хар бирибиз 5-шер минут сёлешсек да, бир да кёп зат болду. Ат тууар зат джол юсюнде айланады, фосфорной краской надо. Айт, айт, айт. Сёз сизге келеди деб билгенде, Фатима, къысхаракъчыкъ. Сыйлы джамагъат, барыгъызны